karibu cyane ndasubiye kubaha ikaze hano ku Mibereho TV. Ndabipfurije umwaka mushasha mwiza w'ibihumbi 2021 uzubabere umwaka w'amata n'ubuki. Nuko bakunzi b'Imibereho TV, turaje tuzanye nguvu cyane zikomeye muri 2021. Ndashaka yuko aho ubaye canke ubuzima bwawe ubayemo, ndashaka ko ibitagenda neza bitumbera bikagenda neza bikaja ku murongo. Hari ibintu byinshi usanga byafekta ubuzima bwacu, ugasanga umuntu arahindutse kubera iki canke kiriya. Uno munsi ndabazaniye impact canke ndabazaniye sujet yerekeye ingene abagenzi babi bashobora kwafekta ubuzima bwawe. Abagenzi b'indyarya, bariya abantu biyita ko ari abagenzi ariko ugasanga hayermasi abagenzi b'ukuri. Umusaza hariho umuntu yigeze kuvuga yuko umwansi uzi neza ko ari umwansi wawe aruta cyane kure niyo umugenzi atari ukuri. Umugenzi yitwa ko ari umugenzi wawe ariko ugasanga hayermasi umugenzi nyakuri. Rero muri kino kiganiro tugiye kuganira, ndashaka ko uno mwaka mushasha w'ibihumbi 2021 dushira hasi, twibagira abagenzi bita ko ari abagenzi ariko atari abagenzi. Abagenzi baturyajagura, abagenzi b'indyarya, ifoko tubashira hasi tubibagira. Wopfuma ugira umugenzi umwe ariko umugenzi akaba ari umugenzi nyakuri, umugenzi y'ugowe mushobora kurirana, umugenzi yuhiriwe canke iyo uryohewe mushobora kunezeranwa. Nuko uno tugiye kwigira hamwe, tugiye kuvugana ibiranga abagenzi b'indyarya. Mbega womenya abo bose bita ko ari abagenzi, abo bose bagutwengera, mbega ushobora kubatandukanya gute? Ushobora kumenya ati kanaka ni umugenzi nyakuri canke si umugenzi nyakuri? Ni muri kino kiganiro ndabahaye ikaze. Umuntu atarakora abonema ndagusabye kugira ngo wigore n'ivyagusa, ushiramo umutima mwiza, ufyondaho kwijambo subscribe canke s'abone, ufyondeho uzobushigikiye Imibereho TV. Ndashimiye cyane abantu mumaze gukora abonema subscribe. Imana ibaha umugisha cyane, Imana ibahezagire, Imana ibandanye ibagirira neza mu byanyu no mu banyu. Nuko ndabahaye ikaze, tugiye kwigira hamwe. Mbega ikintu ca mbere twovugana gishobora kukwereka ko uno muntu ari umugenzi w'ukuri canke ari umugenzi w'indyarya. Musanzwe umugenzi w'indyarya, uze urabe urya muntu akuzanira amakuru ugasanga ariko akubwira, ariko avuga nabi abandi bantu, ariko akubwira urusaku, ntigera avuga neza abandi bantu. Uwo muntu uzoca umutinya. Wewe arashobora kuva iyo avuye akaza kukuraba, akaza kukuramutsa, ariko akuzaniye inkuru mbi, umva wewe wabifata nk'ibikino, biramuryohera kuvuga abandi bantu nabi. Uwo uzoca umenya ko ari umugenzi atari umugenzi w'ukuri. Uwo uzoce umufuta mu bagenzi bawe. Mu bisanzwe umuntu akuzanira urusaku canke umuntu akuzanira amajambo mabi ku bandi bantu, mu bisanzwe uwo muntu umenye neza yuko ivyo ariko arakubwira avuga nabi abandi bantu, umenye ko mutandukanye nawe ashobora kukuvuga, ntashobora kukuvuga nabi ahubwo ategerezwa kukuvuga nabi, ko niyo kamere yiwe. Kamere yiwe ni ko uvuga abandi bantu nabi. Uwo uzoca umwibagira. 2021 umwaka mwiza, umwaka dukwiye gushiramo ingufu tugahindura ubuzima bwacu. Mwe n'uwo muntu gerageza umwigize kure, kuko azokuzanira influence mbi mu buzima bwawe. Ntuzigera utera imbere, na cyane cyane ibintu by'urusaku vroma tugerageze tubigabanye ko ntibikenewe. Umugenzi w'ukuri akuzanira imitwe, akakubwira ati kora kino kintu kirashobora kuteza imbere. Akuzanira amajambo meza, amajambo akubaka, amajambo agira influence nziza ku buzima bwawe. Rero niwabona umuntu akuzanira urusaku cyangwa avuga abandi bantu nabi, ubuze umwigirwe kure, kuko ni umugenzi mubi cyane, ni umugenzi ashobora guhindura ingeso zawe wari ufite. Ikintu cya kabiri uzorabira ku mugenzi
w'indyarya, umugenzi atari we uwo twita fake, n'umuntu usanga akugirira inzigo. Iyo uronse ikintu ciza, iyo uryohewe canke ukagira bonne nouvelle, ukagira ikintu ciza kigushikako mu buzima bwawe, usanga akugirira inzigo, ishari, jalousie, ugasanga iramuzi, ugasanga arakwereka ko aryohewe muga mu mutima, ugasanga umutima uravyimbishijwe n'iciza uronse. Rero uwo muntu ukagira chance ukamenya ko ameze uko, gerageza umwigirwe kure, kuko ashobora kuguhindurira, ashobora no kukugirira nabi utabizi. Ni kumwe nababwiye ati musanzwe umwansi uzi ko ari umwansi wawe, ugerageza kumwigirwa kure mu buryo bwose ushoboye. Ariko umugenzi uzi ko ari umugenzi muga afise ikindi kintu kinyegeza inyuma, biragoye kumenya ko hari ikindi kintu kinyegeza inyuma. Ashobora kukugirira nabi, ushobora kuronka ikintu ciza mu buzima bwawe, wowe akagira inzigo. Ikintu cya gatatu womenyera ku mugenzi w'indyarya, musanzwe agerageza kwigana ikintu ukora. Iyo ukoze ikintu kanaka arakwigana, umenga muri competition, umenga muri mu mahiganwa. Uwo nawe uzocumenya ko atari umugenzi mwiza. Musanzwe umuntu Imana yamuremye ukwiwe. Hari ikintu, hari jewe iruta byose rize, hari ikintu Imana yandemeye, hari ikintu ntegerezwa gukora hano ku isi, hari ikintu Imana yandemeye ntegerezwa gukora. Rero ntibisigura ko nawe ucugikora ngo nuko ndagikoze, ahubwo dushigikirane mu byo turiko turakora. Nimba hari ico ndiko ndakora, gerageza ushigikire mu co ndiko ndakora. Nimba nawe hari ico uriko urakora, ni byiza ko ndagushigikira, atari kugira ibintu by'amahiganwa. Ukabona umugenzi akwigana akantu kose ukora, nawe agaca agakora, umenye ko hari ikindi kintu kinyegeza. Nuko ikindi kintu cya kane cerekana umugenzi w'indyarya, nuko umugenzi wawe uwo atari uw'ukuri, azokurondera ari uko hariho ikintu agukeneyeko. Ni wa muntu yibuka kugutelefona cyangwa kukuza kuraba iwawe ari uko hari ingorane afise, ashaka ko umufasha. Uwo uzoca umenya ko ari umugenzi atari uw'ukuri. Mu bisanzwe umugenzi w'ukuri muravugana, naho ata kintu aba agukeneye ko, arakubaza ingene wiriwe, arakubaza ati amakuru y'iminsi, kutagivuga ni kubera iki. Ariko umugenzi w'indyarya arakuramutsa, ariko agaca akurikizaho ikindi kintu aba agukeneye ko, kuko mu bisanzwe umugenzi w'indyarya aba akurondera ari uko hari ikintu ashaka ko umufasha. Rero tuze turamenya kubatandukanya. Ikintu cya nyuma twovugana ko kizokwereka ko kanaka ari umugenzi w'indyarya, nuko mu bisanzwe hariho umuntu muri abo bagenzi bawe, hariho umuntu aza kukubaza ibyawe byose, ingorane ufise zose ukamubwira, vraiment akakubaza ati none hantu bimeze gute, ingorane byagenze gute. Ashaka kumenya ibintu bigushika ko by'ingorane ziwawe, ariko wewe umubajije ingorane afise, akubwira byose ni sawa, byose bimeze neza, ntazigera akubwira, ntazigera kugurukira akubwira ingorane wewe afise. Ashaka kumenya ibyawe bibi, aryoherwa n'ibyo kumva ibyawe ingorane ufise, aryoherwa no kumva ibintu bitagenda neza iwawe. Hari igihe usanga agenda akanabivuga, akabibwira n'abandi bantu, cyangwa ntabivuge, bivana n'umutima wawe, mugabo we akaryoherwa kumviriza ingorane zawe. Mugabo we umubajije ibyiwe ugasanga ntashaka kubivuga, ugasanga akubwira ati byose bimeze neza, byose bimeze neza. Rero uwo muntu uzoca umenya, musanze w'abagenzi muravugana ingorane ufise, akakubwira nawe ingorane ufise ukamubwira, kugira ngo mubandanye mukuzanya cyangwa mubandanye muhanurana ku bintu bimwe bimwe. Nuko ndabashimiye cyane ku mwanya mwafashe muraba ino video. Imana ibahezagire cyane. Abatarakora abonema ndabinginze vraiment, ndaho hepfo ku ijambo s'abone cyangwa subscribe, ufite n'agakengeri kari hirya. Musanzwe ino video ndashaka yuko igera kure, ndashaka ko amavideo yanje bishobotse
uriko urayiraba gerageza ukore partage kugira ngo abandi bagenzi bashobore kuyibona kugira ngo imibereho TV ishobore kumenyekana cyangwa ishobore gutera imbere kuko ni byinshi tuko turategura tuzobashikiriza ndabasaba kugira mu bandanye mushigikira imibereho TV muyishigikire mukora amabonema mu partage commentaire nazo ndazikeneye mu misanzwe kino kiganiro wewe ushobora kubona umugenzi w'indyagi ushobora kumuvuga ukundi kwiwawe ndagusavye wandikaho hepfo muri commentaire uvuge nawe ngene ubibona kugira ngo tubandanye tuganira mu bisanzwe imibereho TV sishaka kwiganiriza je nyene ndakeneye n'ivyiyumviro by'iwanyu nuko ndabashimiye cyane ku mwanya mwafashe muraba ino video mugire ijoro ryiza bivanye naho muherereye cyangwa mugire umunsi mwiza bivanye naho muherereye Imana ibandanye bazigama mu byanyu no mu banyu muhezagirwe mubandanye tubandanye tubavijira cyane tubandanye tumenya gutandukanya icyiza n'ikibi nuko naho mu kiganiro kizokurikira Imana ibahezagire cyane